tabok jan besai rabarai he keleng ja ong kyang mat tei tris nikari dikha neng tong garang mu song tong do thangin bagai pai ton na bale maya khayai Bye. hongo dukan thangai Thank you. thanda rok no bom hakai mo dal song ano comment thai sala angke mo hakai song hingke tini hingke ani besai nok phatongmani hoite seng tongo tabo hingke bo morning go nok pharai tongo tamni hingke Bswk ke chaje phanangi tongmani tam buri amo bwsaina asung nok rok phari mi molle mo chalale buri ni kitchen oma rok ni pano comment khaimano amo to nong ni byapar ani je ani mokolti hingke tamo chala tamo buri sung kini to bihik bwsai si head ba sung to buya bele abon bagui no bihik bwsai hingke sung milui si tongna nango buije spana sato bihik bwsai kaham kai tongde te kha thanjaka tongde te puito khlai tonglai khangke haino bihik bwsaini bisingo jespan phaito kebo phano phai kebengai maya asol kai bihik bwsai si thik tong nang tamni hingke an bwsai pharai tongo jepura ang pharmaya somoi kari hingke an bwsai pharo hingke jepuru bobo somoi kari apro hingke ang pharo hedba abon bagui no an bwsai ke phongni mai chai tokha rabra mui somani ko thotaka bor tijak nem masa bor tijak thotaka mui thoka tabok gian bwsai rabarai he keleng ja ong kyang bro tei fridge ni kari dikha neng tong garang mu song tong do nu khangni in bagai pai ton na bale maya khayai hambai hongo dukan thangai thank you thanda rok yang go hongke nai di o yan dal da kham thaka no khamota kham thaka yang ga muk dai yogi tong ti muk dai no yog si hangkai menambo kharo ta bon bagai yogai siu ga tabo ga monte suoi ro kinai ta no bom haikai muk dal song ano comment kai sala angke mo haikai song tabung ke yang takhum bute rungmani naila Bswk kagis thangba chu nai thogyang ge abon bagay tabu baja khanya nai tongo baja khaya konai monokai dal mungsa songnai yang o thogri jagi ko dal rugi paija konjak tabuk kyang sangna nai tongo kyang kisa mo thamyang jakto bo video sagai tong ge mo thamyang jak tamni kisa thamji kai tong tam jani bo tam tibo joliwi tongmani tanga phuro ge bo tam je video khai tong ya phuro ge tabuk hingke ano bwsai bisna bo prai tong kitchen sang phatra rok khai tabling ke bihik bwsai paper tom hai kitchen bwsai phatra metra hai deba amne kan tong nang ta phani ke ke basa saje phana ngai tongno saje phan tongno tamning ke mo kuno saya kare just phani se ke nai tang nai rakhai ta bahing ja comment khasari tini nang bono chekelek mani bo belek khino ke tai jago ke tai khang ke hai jotono dipor ka ha mani khajani mari kitchen song tabuk hingga mai ti sabai ang tabun wati bo thak drop haipano pini kacha kuju phai tongo ke nai dan mukhang busuk bo thrai bang khamo tam ka hamna ni sai malia hosan horon mukhang bo thrai asuk angi phaika nge tabu hingke ang mai ti sabai res khaijak hingke ani londan tam khai tong hinai nya phaidio nai ni gina ko ko an londa hotmang thaka tor thaka tabu khai takhanai khundu an mo londan khundu busuk mai ngwang na ji ko bin mokol nu yana khundu kholo tin thong yang sini andro sabari digi hai tongta wate wai paye pura thanda aram nangai tong mane nurono funung na hin phayo bari aska bolong bai kha aska bolong kha saimalia mui morong bangsu sinoro mui morong sapsa mui morong hamja comment khaisala angno tang mui morong funugan iko sini mui morong aro mui morong aro thupsa bangmani o yang abutong o yang roga ko sini walang phasing ang kisa gurogai nai to mata andro soka sakri khai ko goyam bu thai bangsu mun khisa nai ko sini thaplok iko hase husu thayo amase iko gorai ma se ha kublung mo thaplok asaka kodrei ko thokja naji ko burung korai ma mo je puro sana puro ke mas masa gala asake nai bu thai ke thayo yang korai mani ok kyang hai hai châu châu thì phai trong sập chắc cả nói
noga habai Paikha watui bai jalla do phungo hingke satung tungui tongmase yang ko 11টা 11:30 yang 12টা sorry 12টা yang 12:30 ekta digi hingke haini haiti sewai tong sauka tabon bagai nang noga habai Paikha tabuk hingke angnon sanam ni thangmani hingke tabuk sanam chingmani hingke nurana support khaimani nurana hamjangmani ani to 6 ke complete engkha belakina hambai ani bikhabai belain tong thujak tabuk hingke duponi maisa bai agoni rest khaiai agonoi tabang norobai kok sawi tong ta thaisa thainai hingke tedam sana tongkha tini ani blog rok ngai bisito video kore jesi ko suno hingke norobai kisa kok kachar mong ngai kisa misa enjoy hama hai jotono kisa misa ajagani jotono blog thepoi ang tini ni je blog khai tongmani amo tini ni simi ya uskang rong botongo yabono baheng jak support khai tong ni amo hai kana hamjagai tong ni je saje ang nai to saje ang tong na hai pano je saje ang nai rong bo nai kha ke views mani tong ye debang tamno ang jalna baheda yabono kebo bai kebo bakhawti tong ka bahina ba je jan lama ja je jol jak tong thu ama ta kono khai mana kre he deba bini mokol bini bukhuk bo sana musung sai tong thu jol musung jol tong thu bini bai bini bepar phiaba kaisa no जों borok moinchungoi borok saja laika hangke amo ano ang kuno khaima kagrai tete ano saja ka hangke amo bini bepar haideba on bagai no ke malai ngai norway next video ngai tini nani blog ngai tang bisi logi mangra ko o jaga na norway kok thai thain choi mathak bisi nahi tongota pai thak jara logi nai tongman bagai ani khabai belai khaina hambai